Profesor Dr. Muhammad Abdul Rashid Nassar, PhD, Sidin tamatan Universitas Cambridge, Inggris. Jerman kah Inggris? Luar negeri. Beliau bertugas sebagai konsultan pendidikan, konsultan di bidang pendidikan di negara Mesir. Ujar Sidin, ujar beliau, apabila kita itu kawak menanamkan kecintaan kita kepada anak-anak generasi kita ini, kawak kita menanamkan kecintaan kepada figurnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka insya Allah 99% anak ini tumbuh jadi anak yang soleh. Modalnya satu, Sidin dahulu, kita tanamkan secepat mungkin kecintaan generasi kita kepada figurnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ini nang idolaku Nabi Muhammad, junjunganku Nabi Muhammad. Bila ini tertanam di dalam hati generasi muda kita, anak-anak kita, insya Allah ia akan cenderung kepada kebaikan-kebaikan dan ia akan menyaring ganasnya zaman di akhir zaman ini. Modalnya cinta kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Menciplak nang tadi nurut aja karena ayah sekalinya juga. Nah, Bapak Ibu hadirin, ulun minta maaf ini mungkin kayak nanya kita atur lebih baik, mungkin kita ini karena hanyarnya 2 kali deh kita. Dan yang semalam ulun kada kawa hadir di Agung, pas ulun kebetulan ada jadwal ziarah pada malam itu. Nah jadi malam ini biar aja lo jeruk makan jeruk lah, artinya disupport nang ceramahnya orang support. Nanti ada penceramah kita, ada Ustadz Sahdian, beliau sedang berada di Pulau Jawa, tidak bisa hadir malam hari ini. Mudah-mudahan di Jogja kalau sedang lah. Kerja deh. Oh kira-kira dia tadi sudah ke Jogja itu nah. Jadi mungkin kayak nanya kita ini atur lebih kayak apa gitu, mungkin kayak nanya yang disebut karena disebut penceramahnya ya jangan lagi jeruk makan jeruk gitu nah. Mungkin kayaknya yang di Agung mungkin Pak Ustadz Haji Ilhami, mungkin Ustadz Sahdian di mana kita nah putaran-putarnya mungkin panitia. Ini panitianya sudah dibentuk kan ya? Nah, belum dibentuk panitia secara mungkin kayaknya atun dibentuk lebih jadi itu nang maatur kayaknya. Nah jadi cara kerja mekanisme mainnya kayaknya diatur oleh panitia dan ini alhamdulillah luar biasa. Ulun takajud melihat kayak ini. Mudah-mudahan barakah kita pada malam hari ini, persatuan kita, dan mudah-mudahan persatuan ini bukan cuma hanya di dunia aja tapi mudah-mudahan sampai ke surganya Firdaus bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bapak Ibu hadirin, ulun malam ini kada ceramah sekedar obrolan aja. Profesor Dr. Muhammad Abdul Rashid Nassar, PhD, Sidin tamatan Universitas Cambridge, Inggris. Jerman kah Inggris? Luar negeri. Beliau bertugas sebagai konsultan pendidikan, konsultan di bidang pendidikan di negara Mesir. Ujar Sidin, ujar beliau, apabila kita itu kawak menanamkan kecintaan kita kepada anak-anak generasi kita ini, kawak kita menanamkan kecintaan kepada figurnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka insya Allah 99% anak ini tumbuh jadi anak yang soleh. Modalnya satu, Sidin dahulu, kita tanamkan secepat mungkin kecintaan generasi kita kepada figurnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ini nang idolaku Nabi Muhammad, junjunganku Nabi Muhammad. Bila ini tertanam di dalam hati
generasi muda kita, anak-anak kita, insya Allah ia akan cenderung kepada kebaikan-kebaikan dan ia akan menyaring ganasnya zaman di akhir zaman ini. Modalnya cinta kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bapak Ibu hadirin, kita, maksud ulun kita yang sudah berumur. Ayo, siapa yang masih ingat lampu seterongkeng? Bila pengantinan mic-nya bejaret di pohon nior, lagunya santai, lagu Umay Irama. Masih ingat gak itu? Bila ma'arwah pasti teh lapas. Bila membubur asura susudunya donior karena sinduk kada cukup. Bila ingat itu satu pepantangnya, jangan coba-coba mengaku anom, pasti tuh ada orangnya. Dahulu kita kadang mengenal yang ngarannya burdah, tapi kita pun kada kenal karaoke. Kita kada tahu habsi bahari itu, tapi kada tahu juga diskotik. Kada tahu kita warung jablay waktu itu. Kada kenal kita dengan ngarannya HP. Yo, bujur kada. Kita kada tahu waktu itu ngarannya buah naga, nang kita kenal cuma tapus. Kita kada tahu lingking, nang kita kenal cuma singkuang waktu itu. Nah, zaman nang kayak ini jauh sudah berubah dibandingkan dengan masa-masa kita dahulu. Artinya bahari itu tantangan-tantangan zaman kada seberapa menyesatkan kita. Tapi di akhir zaman dengan adanya penemuan HP itu dunia berubah. Ayo, nang masih ingat bahari itu godaan kita cuma hitam putih masuk kampung bahari. TV sakampungan ujung ini bahari diberi pembekal aja dapat hitam putih. Itu pun kada semua pembekal. Ayo, nang masih ingat. TV-nya hitam putih. Pakai aki. Ramiannya habis satrom bahari aja. Nah, lalu masuk kampung sudah habar-habar di luar bahari itu. Dari situ kita melihat sudah dunia ini luas. Lalu nuruti kita. Waktu itu di zamannya di TV waktu masih hitam putih, ulun masih ingat kadada beluman artis tuh nang bekarudung kadada belum. Rata-rata basit bakrol. Rami orang kampung waktu itu jauh 4 bakrol. Bibinian. Ya, nang suah bakrol bahare. Itu karena apa pengaruh TV? Pada TV-nya hitam putih. Nonton gen bahari itu tulakan keharwai. Pertama ada bejuru tulakan. Ya kabel listrik, ya kabel aspal. Nonton TV hitam putih. Itu kita bepandir keadaan kita. Lalu mulai ada. Terus maju. Godaan ini bukan lagi masuk kampung, bukan lagi masuk kecamatan kita, tapi masuk rumah-rumah. Bujur kada? Tiap buahan rumah besi TV. Yang dulunya cuma TV RE, lalu macam-macam sudah. Cukup sampai di situ kah? Nah, ini yang perlu kita sadari. Dengan macam-macam yang kita lihat di TV, maka dunia kita ini semakin maju, semakin modern. Tingkah laku kita pun makin macam-macam. Dulu waktu ulun masih SD, masih TV cuma kadeda. Ini nang bengeran lalaki bibinit duduk betatai kayak ini tabu banget. Nang bengeran bepacaran tuh kada purun ketahuan orang. Ayo bujur kada nang tuha-tuha bahari itu. Itu saking terjaganya bahari itu. Bahari itu wah ngalihan, nang bengeran bahari banget tuh kalau bisa dikisahkan lagi itu betunangan jaga diketahuan bahari itu.
terjaga banget pergaulan waktu itu. Tapi setelah godaan ini masuk ke rumah-rumah kita, ke kamar-kamar kita, pergaulan kita berubah. Apakah sampai di situ aja? Godaan-godaan yang akan terus menggoda kita, bukan lagi wayah itu masuk rumah godaannya, yang akan menggoda kita, yang akan memberikan macam-macam, bukan lagi masuk rumah, tapi masuk kantong. Nih, betulon nah. Masuk kantong dah. Ini asal Android aja. Dahulu kita cuma tahunya kungkurung kudi. Kada tahu nang bengeran TikTok. Di sini nah macam-macam, kalau nak membuka aja. Maka nang paling sulitnya kalau TV itu masih bisa mati oleh nang kawitan ranai. Tapi nang bengeran HP weh ini tuh nang kawitan ya kada bisa jadinya bisa pada kita nah di kamar dengan apa punya nang cabul wara dituntun dan sekalinya. Ayo nih. Ini kenyataan hidup kita weh ini. Ini ulun membuka juga masalahnya, jadi tahu. Hendak nang kada baik di sini, nah sudah macam-macam putungan gana mata segala. Ini kada kawa kekanakan nih bapak ibu kada kawanya mengendalikan dalamnya tahu, nah sudah. Jangankan kekanak kadang nang tua, gen kada kawa mengendalikan dalamnya. Maka masuk kantong. Kita orang tua kan tapi bisa membuka macam Instagram segala, mencari Google, Facebook, macam-macam udah sini. Ini mau dikemanakan generasi kita nih? Kada ada batasannya. Kada kawa kita menyetup dan kada mungkin. Bahkan ini pendidikan disuruh nukar HP pulang. Ya belajar online satu mata belajar. Nambah itu layau lagi nelayan, nah kemana-mana yang menjelajahi dunia nih, macam-macam potongan di sini, baik kadanya. Nah untuk menyaring inilah, ini dihilangkan kada kawa, ditanggapi kada kawa, memang sudah tuntutan zaman. Cuma memang kita penting saringannya aja lagi, ya kada, saringannya aja nih, kawa kada gini, menyaring nangka ini. Untuk menyaring itulah makanya jar profesor tadi. Modalnya kita cinta kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, apabila sudah cinta kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka cinta akan juriat-juriat Rasulullah, para sarifah, para habaib, cinta kepada para wali, cinta kepada para ulama. Bila mau orang itu, bahkan menurut pendapat ulun bukan cuma kekanakan, tapi bila kita sudah nang Tuhan cinta kepada Rasulullah, cinta kepada wali, cinta kepada habib, cinta kepada ulama. Ya apapun godaan-godaan itu masuk mana kayak hendak lagi, masuk kantung mana lagi, insya Allah kita kawa menyaring, kawa menyudahi. Nah salah satu cara kita untuk menumbuhkan nurnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam dada kita ini, maka adalah adanya salawat macam ini. Itu salah satu cara. Kita membandingkan nih, perbandingan lah, kita berkumpul macam ini. Dari awal kita tulakan ke sini aja sudah, tulakan kemanapun wadahnya nah macam ini. Nih, bikul likidamin, tiap-tiap telapak kita itu bernilai ibadah, bikul likidamin ibadatin sanatin. Tulak ke orang macam ini nih nah. Bikul likidamin ibadatin sanatin, tiap-tiap langkah kita ini bernilai ibadah, bahkan setahun kita sembahyang sunat hanya salangkah ya nah. Setahun kita sembahyang sunat, kita datang ke macam acara macam ini, ada salawatnya, ada tausiahnya, apalagi kurangnya kita bandingkan dengan karaoke. Marah mulun agak sedikit anulah bepandir nih, cuma kita dan kita juga selama kita di sini pulang itu rahmat Allah turun, dosa kita guguran. Kita ini semuanya dipandang oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apapun yang kita kurbankan, tenaga, pikiran, bahkan umpama duit pun, insya Allah duit itu akan jadi berkah. Nilainya ibadah, dosa guguran, rahmat dapat, Rasulullah melihat kepada kita.
Ini malam ini yakin kita. Dibandingkan dengan umpama kita bersatu berkumpulan duit nyewa karaoke nang datang bejugit salawar handap kayak itu. Tulaknya sial, matinya sakit. Kalau umpamanya bulik tuh mati. Kalau kita nih bulik umpama, tapi jangan ada nama mati. Amin ya rabbal alamin. Tetapnya ulun kada pon juga. Umpama mati bulik ini syahid, insya Allah syahid. Tapi mentulak nang karaoke nang kadang bejugit nang sasalawar handap bejo nang kayak apa? Mati. Sakit jadinya. Sumbang duit sial jadinya. Rezeki kita hilang barakah. Nang ada hilang barakah kenapa? Umpat nyumbang. Siapa nang paling banyak ketuyukan dosanya? Panitianya. Ayo, mata berapa ratus pasang melihat kepada porno aksi. Maksiat mata malam itu siapa yang nanggungkan dosanya? Panitia karaoke. Sadar kita nang kayak ini. Jadi belum lagi dampaknya, belum lagi ia nyawir, turun biduannya tuh nah menyawir berapa rugi duit pulang. Jika duit barakah yang kita sawirakan susu pakan di sini tuh nah, duit sial jadinya. Ibarat kawat itu menangis tak tangis, ia diulah kayak itu. Maka juga biduannya sanggup besuh turun gitu nah. Nyandak dapat duit. Bukan cuma nang panitianya, bukan cuma nang menuntun, sialnya habis sekampungan. Nah ini nang kita takutakan, kita nih mah imbangi nang kayak itu nah. Jangan sampai terlalu subur di kampung kita. Maaflah ulun kalau sedikit kada nyaman didengar pandir, cuma pian pikirakan ya bujur kadenya gitu. Nang sialnya kita juga, generasi kita juga. Ulun 20 menit kurang sedikit lagi lah ambil melihat jam. Nah jadi salawat pelang sabano ulun mengutip pendapat Imam Ghazali dan pendapat Imam Ibnu Athaillah. Kan beliau itu mengutip ajar Nabi kita, man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi asyara salawatin. Barang siapa ajar Nabi bersalawat kepadaku sekali, maka Allah bersalawat kepadanya 10 kali, asyara salawatin. Artinya apa? Bila kita ucapan salawat tadi, nah kita bersalawat sekali, maka Allah membalas dengan salawat 10 kali kepada kita. Ya, makanya ulun biasa menyampaikan ini, ulun sangat arai dengan tafsir daripada Ibnu Athaillah dan Imam Ghazali ini, uraian-uraian Imam Ghazali. Ujar Imam Ghazali, ujar Imam Ibnu Athaillah, kalau kita mati modalnya membawa salawat Allah Ta'ala sekali aja. Jangankan 10 kali, sekali aja kita nih kabul salawat kita. Lalu Allah memberikan salawat 10 kali. Sauting aja bawaan kita mati, udah cukup menyelamatkan kita di akhirat. Cukup sudah. Kenapa? Ujar Imam Ghazali, salawat Allah sekali kepada kita, kalau dikumpulkan amal ibadah kita mulai awal akil balik sampai kita mati, tuyuk jadi satu, timbang dengan salawat Allah Ta'ala sekali on kita. Itu kadada hujung kukunya amal ibadah kita, nang kayak apapun banyaknya amalan kita. Kadada hujung kukunya. Kalau Allah sudah memberikan salawat kepada hambanya, sudah satu tiket jaminan pacangan selamat kita. Nah oleh karenanya sabuntat-buntat manusia apabila ia kadang meninggalkan salawat, ada harapan dapat syafaat, ada harapan. Kada mungkin alim manusia kada nang kada salawat kada mungkin itu. Sebuntat-buntatnya orang tapi salawat kada usah ditinggalkannya, ada harapan. Apalagi di bulan Sa'ban ini.
Kita tahu kisahnya bulan Sa'ban, bulan Syawal, turunnya ayat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu shallu 'alaihi wasallimu taslima. Nah, oleh karenanya nang macam-macam ini mudah-mudahan dapat kita teruskan dengan keadaan yang jauh lebih baik lagi daripada malam ini. Mudah-mudahan lebih banyak kita bersalawat sebulan sekali aja kalau acara yang di Pacangan. Nah, sebulan sekali masa kita kada sanggup berkumpulan gitu nah untuk mendapatkan syafaat daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan ini pun akan membawa kerukunan kita sesama umat Islam, dan insya Allah kerukunan ini akan membawa persatuan. Ini kada ada baharatan kita lah kita nih lupang baharatan kada, para ustadznya juga sama kan kada ada nang lupang beadu tanding segala cara mah kayaknya paling benpian bisa kada karuan kena kuja si anu tuh katujuh si anu kada boleh gitu, kada katujuh beritaan gitu nah kena berpilih-pilih nggak si anu cara mah kayaknya takana ulun kada tapi ada orangnya kada sportif sama sekali gitu. Artinya kita persatuan dan kesatuan gitu, dan barakah beritaan itu aja. Mungkin dari ulun lah, banyak minta maaf kalau ada kekurangan dan kesilapan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.